ខ្ញុំរៀបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអ៊ំពូមេងបាទលោកពុកអ្នកម្ដាយទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទពូតាបាទពុតបាទសម្បត្តិជននិងអីគេឈ្មោះគេតៅមីនស៊ឺតៅមីនស៊ឺបាទអុកញ៉ាតៅមីនស៊ឺបាទអ៊ំពូមេងដែលកំពុងតាមដានទស្សនានៅក្នុង បាទនៅក្នុងគណៈនេះផងដែរបាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពជម្រាបសួរចំពោះបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់កតែងតែតាមដានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទជារៀងរហូតមកនៅឯ បាទដែលបានរួមដំណើរដោយពុវត្តសម្បត្តិជនជាងហុកព្រមទាំងពុតៈបាទបាទដែលបានទទួលការពឹងពាក់អំពីបងប្អូនសប្បុរសជនដើម្បីទៅជួបប្អូនប៊ីរិនដែលមានអាយុ66ឆ្នាំហើយមានកូនប្រុស1បាទដែលមានអាយុ5ឆ្នាំនិងគាត់បានពីការនេះគឺ5ឆ្នាំហើយបាទ ដោយសារគាត់ជាជាងសំណង់បាទគាត់បានឡើងទៅខាងលើដើម្បីផ្សារដែកចៃដនអីបាទបានត្រូវខ្សែភ្លើងឆក់ក៏ធ្លាក់មកហើយនឹងបានកំបុតដៃទាំងពីរព្រមទាំងពីការជើងទៀតផងដែរបាទហើយគាត់ដែលរស់នៅភូមិថ្នាក់ព្រីងឃុំដូងស្រុករមាសហែកនិងខេត្តស្វាយរៀងបាទហើយនៅក្នុងដំណើរនេះក៏បានមានដំណើរវែងឆ្ងាយរួមដំណើរ ជាមួយទៅនោះដល់ទៅ4នាក់បាទពួកអ្នកទាំង4បានពំនាំយកនៅជំនួយរបស់សប្បុរសជនដែលមានឈ្មោះដុលលីណាសានហើយនឹងលោកតាស្រីមុំព្រមទាំងភរិយារបស់គាត់គឺលោកយាយយ៉នថាមបាទព្រមទាំងលោកតាដុល នឹងលោកយាយក្រនដែលនៅប្រទេសបេហ្សិកចំនួន$100ដែលបីទៅជួយក្មួយប៊ីរិនដែលមានការរស់នៅដោយលំបាកយ៉ាយយ៉ាប់ដោយសារពីការដៃហើយនឹងពីការជើងទៀតផងបាទហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏ឃើញថាគាត់មានការពីការនេះគឺមិនធម្មតាទេគឺត្រូវកំបុតដៃទាំងពីរព្រមទាំងជើងរបស់គាត់បាទក៏មានស្លាកស្នាមនៅទីនោះដែរហើយគ្រាន់តែគាត់ មើលកូនក៏មើលអត់កើតផងដែរបាទដោយសារគាត់មានការឈឺនេះដោយសារគាត់មានគ្រោះថ្នាក់នេះអស់5ឆ្នាំទៅហើយហើយក្នុងរយៈពេល5ឆ្នាំនោះឥឡូវនឹងទើបតែបានជាសះស្បើយជាបន្តបន្ទាប់ម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចហើយក្នុងជីវភាពរស់នៅគឺគាត់រស់នៅអាស្រ័យនៅលើប្រាក់ខែប្រពន្ធគាត់បាទហើយមួយទៀតក៏គាត់រស់នៅជាមួយនឹងម្ដាយក្មេកដែរបាទ ហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏សូមតាមដាននៅសកម្មភាពផ្សេងៗរបស់អ្នកទាំង4នោះដែលបានទៅជួបគាត់ដែលពំនាំយកនៅថាវិការរបស់សប្បុរសជនទាំងអស់គ្នាដែលនៅប្រទេសបែលហ្សិកទៅជូនដល់គាត់សូមទស្សនាជាមួយនឹងយើងខ្ញុំបាទគាត់បានចូលរួមឧបត្ថម្ភមូលមតិគ្នាបាទជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសាររបស់បងប្រុសបាទដែលមានឈ្មោះស្រីភុំនិងយ៉ាន ថាញ់បាទយ៉ាងថាញ់បាទនឹងលោកស្រីនឹងលោកតាស្រីពុំនឹងភរិយាគាត់ឈ្មោះលោកយាយយ៉ងថានបាទយ៉ងថានបាទយ៉ងថានបាទមិនថាញ៉េថាមបាទលោកយាយលោកតាស្រីពុំនឹងភរិយាលោកយាយយ៉ងថានបាទយ៉ងថានហើយនឹងលោកតាដុលបាទហើយនឹងលោកយាយក្រនដុល បាទនឹងលោកយាយក្រនបាទលោកយាយក្រនដែលពួកគាត់ទាំងអស់គ្នាបាទជាសប្បុរសជនរស់នៅប្រទេសបែលហ្សិកបាទបែលហ្សិកគាត់ពួកគាត់រស់នៅក្នុងឃុំរ៉ូសូហ្វតបាទបាទខេតដេណាមៀប្រទេសបេសិកដេណាមៀបាទឃុំរ៉ូសូហ្វតបាទបាទខេតដេណាមៀប្រទេសបេសិកបាទបេសិកបេសិកអត់ទេបាទដែរ បាទអញ្ចឹងក៏សូមអធិស្ឋានពីសំណាក់អង្គភូមិមីងទាំងអស់គ្នាដោយការហានជាភាសាបារាំងបាទ
Phụ nhóm mình sẽ chia chùm điên thế bà. Ất chè mong bà. Bà khó trời ấy công bà can bà. Đó, phụ khó rùa nơi bà tế bè dịch bà. Đó, phụ chốt bán điệp rộp phì phùm khung kháng lỡ hai bà. Còn bán ô bà thông thạ bì ca bà chùn thật càng nập ôn bà bì ca đây bà chùm luôn mùi rôi đà la bà. Mùi rôi đà la bà ôn á. Còn nập ôn bán đọc sài để chìm phiếp nập ôn bà. Được tự tùa nhô bà. Hay ôn miên phiếp bà chế dầm mây thay em nọp khôn thật càng bóng bà nâng lùng dây lục ta ấy. Đã chìa bà chạc thạ bì ca bà ôn. Nâng ai bà ôn trong rộp thay em nọp khôn đó là bóng bóng tập rõ chôn ốc đại rộn nơi bất thế bất sách thì mình chắc là đó là group on chuẩn bị ca đây không được miễn chi việc quá khát đấy nên sống group on con sống chuẩn bị là không bong tập rồi chuẩn bị ngọc nha rồi được tu tiên miền ban chung chuẩn nào thì chết ngay trong một mình vật chất group đi lên nên cùng nó cùng đó không bong nó này mà nó được ba rồi bong rồi bong tập việc lo nằm ngon ngọc nha này và chơi tiếp không và bạn đã xài gì kiếp có to lắm đó bạn bạn chẳng bong pro đô lì nà sàn và cái đầu chìa lục ta xây phùm và cái đầu chìa lục dây dòng than và hai nâng lục ta đô nâng lục dây cron và xùm lục dây lục ta và nâng bong bong tập học nia tập chua dọc và nâng mẹ nâng phòl và để lục dây lục ta nâng bong bong bán vừa đi phong hay thả vị ca tìm bán phục vụ chung tập đó đáy của ông pro và đó đáy quạt hơi và hay quạt gặp bán chung phô chung chây và tập đó lục ông lục ta rùi thai hay tìm bán phục vụ đi và cho xong của lục ông côn tập chất và đọc là play và bỏ sọc vào chung dương tập ọc nia và đặt tay tay miên là tập chất anh đã sâu phụ quát đại cổ phương là miền chi vực kiếp quát khát và đảm bây giờ quát bàn đọc lại là chi vực kiếp và hãy nhầm bàn cho số buông xuống từ đó tế và đá nằm chắc và lạc cho xem mấy đi tôm bà tiên po chây sở rây xuống đây sau cực kẹo một côn là dụ dương dư sau cực kiếp là o và thực hành lục ta lục dây thật o nếu đại chi mà chắc thảo bị ca hay cái số chúng tôi sẽ cần ông phụ mình phục mai vòng ôn tập học kia là đại gồm phụng chúa sản na và mình chúa sản na đây xong tập chúa dục mẹ phò sma sma kia anh chị sẽ chúa bật tiệt tập phật tập po tiệt lái buôn ở ca cứ ở dụng bản lại sắc hạ bản lẽ ở bay kia kia lao ấy bạn ba đò bong pro bạn ba bong pro của bạn ba trong chun po đò bong pro đô đi na san ba trong trang lục dây lục ta lục phu nạm minh tập ra chun thằng ốc ba trong cua sa sạch nhiệt là bọ cọt ba tại ruộng nơi khai ruộng nơi không rốt sâu phọt ba khai đây là mía prote belsic ba tại ban đo chun nuôi thạ vị ca mười rồi đô la ba tại đo bong pro ba tại cọt ở miền phía vị ca ba cầm phong tại chuột tóc lồng ba bà thạ vị ca này cứ chui sầm mùa chỉ phía ca ruột nơi được bọc cọt ba tay chấm ba chấm bát chân gò cột ao con ba đằng con là tập chặt là thông thê được bọc bong pro được bọc lục dây lục ta phù mi được o ba sầm chun po sầm bàn sọc bàn sầm bay ba ba chân hông cột sôm ao con đo lục phù để ban đo thạ vị ca đo bong pro để cột chỉ chun ca nên hay cho chun nhẹ chun po đo trong phù sa lục phù được o chút tay ពុទ្ធពរទាំងបួនប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈកលៈសម្បីគឺទីឡើយបាទបាទអញ្ចឹងនទីបញ្ចប់នេះបាទខ្ញុំបាទពុទ្ធក៏សូមអធិស្ឋានរកពាក្យពេចន៍ចំហោះឆ្កងដោយមានជាចេតនាអ្វីនោះទេអង្គពុទ្ធមីងបើសិនជាមានពាក្យពេចន៍លើសលួសប្រងចំណុចណាមួយបាទក៏សូមអធិស្ឋានដល់ពុទ្ធខ្ញុំទាំងបីរូបនេះផងបាទនទីបញ្ចប់នេះខ្ញុំបាទពុទ្ធបាននឹងក្រុមការងារទាំងអស់គ្នាបាទសូមអរគុណនិងសូមគោរពលាបាទ បាទមើលទៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់មានការលំបាកយ៉ាយ៉ាប់ព្រមទាំងសេចក្តីទុកក៏ច្រើនដែលបាទត្រូវបាត់បង់នៅអវយវៈជាទីស្រឡាញ់ប៉ុន្តែដោយសារបងប្អូនសប្បុរសជនដែលនៅប្រទេសបែលហ្សិកបាទគាត់មើលឃើញមានទឹកចិត្តអាណិតអាសូរហើយបានជួយឧបត្ថម្ភបាទទឹកចិត្តបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមានឈ្មោះដូចខ្ញុំនឹងពូលខាងមុខនេះបាទ មានឈ្មោះថាដុលលីណាសានហើយនឹងលោកតាស្រីមុំព្រមទាំងភរិយារបស់គាត់លោកយាយយ៉ងខាមព្រមទាំងលោកតាដុលនិងលោកយាយក្រនដែលនៅប្រទេសបេសិកបានជួយឧបត្ថម្ភទៅដល់គាត់
đo từ mở rối đô la nó bạc nhầm bạc có xôn thay ở nó cũng dạng cây lên chứ bố tất chất lọ thay thay rồi có tự đòi ca mê ta cả rồi nè tự đo rụ quạt bạc mơ tàu cù à nào chả thoa mẹn tên bạc à nất khao chất tay mà đoan bạc. Thầy nhóm bát rùa nơi khăn ông xã rốt ảm rách thì krong cho lót rốt nọt khen lại ná chui xùm rùa là cây ca tặng ổn ní đó phù vốt phù tạ xùm bát chốn prom tiếng chiêng học phong đài bát hai bộ bóng phá ôn khơi thà video nà mùi để bóng phá ôn miên ca chạp vào róm trong tầm nẹ tầm nông ai call một nhóm ní chì Facebook rồi bọc nhóm nâng ai bị cựu bị phía xa ẩm bị bánh hà xanh xanh nóng ca chư chạy phụ quật nợ ảnh sọc mai chạy đám hay môi tiết bóng phá ôn có ai tầm nẹ tầm nông tạ đó phụ vật bạc hay môi tiết có ai tầm nẹ tầm nông tờ cắn phụ tạ xâm bạc chôn rư có chiến học đá bạc hay cái nhóm đạc nơi vầy vầy tì ni hài bạc. Bạn nhóm bạn mai của mốc rưu nơi nông xã rốt ảm rách thì krong cho lót ở rốt nọt khe lại ná có xôn cổ rụp lia bóng phá ôn miên phẩm màn phẩm ná rốt cầm hồ chung, rốt cài vì ca nà mũi để chì kèm chung có xôn ạp chìa srai bạn xôn mọi bóng phá ôn tặng ọc ní để chìa sắp rõ chun tu xôn lịch chút tặng ọc ní ở bàn nơi sẽ kể đầy sốc ở dụ dương dư rốt xì miên bán rôm tàng ở bàn chuộp nơi có là gian mất chung vinh này chì vật bọc luôn bạn. Bạn bảo bóng phá ôn khơi nơi sẽ cầm một phép rồi bảo phụ vụt vụ tạ sẽ bắt chôn bóng tên chiến học để nơi ai rồi tế cầm và chia dưỡng đai cầm phung tại thớ hay bóng phá ôn tặng ọc nế trong chui quam trớ bạn xôn chui chơi chạy làm lệch nâng sai video này phóng bóng tên chui chơi subscribe mỗi mình nẹ bạn đã bây chui chùm rung nơi tức chất đã bây chui chùm rung nơi sẽ cầm một phép nông ca thớ sắp rõ thua nè bà thầy bóng phá ôn bàn thơ bản nè bà cứ chui chạy đồng lễ cứ chui chọc nớ subscribe mà nẹ mũi hay chui chọc like phóng bà nhầm bà có xôm ọc quân chả ơn bà.